plaadi võtta. Kohe leia. Kus on Riks? Võta plaata. Riks, võta plaata. Ah, sugulast võtta. Aha, see. Kõige kedagi peab sõna ka, et kutsub või palud. Ma ei näe seda meesterahvast, kes tahtis ka tulla, aga tema ei ole liikus vahend. Parkla on kinni, ei ole kuhu autosid pidanud. Jumal püha väge, püha surematu, heida armu meie pea.
Püha Jumal, püha vägev, püha surematu, heida armu meie peale. Püha Jumal, püha vägev, püha surematu, heida armu meie peale. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule nüüd ikka ja igavesti, aamen. Kõige püham kolm ainus, heida armu meie peale. Issand, puhasta meid meie pattudest, valitse, anna andeks meile meie üleastumised. Püha, tule katsma meie nõtrus ja arsti neid oma nime pärast. Issand, heida armu, issand, heida armu, issand, heida armu. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule, nüüd ikka ja igavesti, aamen. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud saagu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, kui ka meie anname andeks oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjas. Kõik ta meelega kogemata tehtud vaatmu. Issand, meid arvu, issand, meid arvu, issand, meid arvu. Hinge sinna, kus kõik õiged hingava. Issand, meid arvu, issand, meid arvu, issand, meid arvu. Alugem tale Kristused, meie suremata kuningalt ja Jumalalt, Jumala armu, taeva riik ja teksimust andeks andmis. Anna seda, Issand. Aluge. Issand meid arvu. Vaimude kõige lihalikud Jumal, kes surmaga surma maate allasid, kurjuse võimu hävitasid ning oma maailmale elu andsid. Lase ise Issand puhataga muinunud sulase Peetri, hinge, helges rõõmu rahupaigas, kust on kaugel kõik valus kurva sinu tohkamise. Hea ja inimes armastaja Jumal, anna tal andesiga pat, mis tema on teinud sõna teo või mõttega. Eesti oli inimes, kes maa peal elades oleks patu teinud. Sina ainus oled patuda, sinu õigus on õigus, igavesti sinu sõna on tõde. Sest sina, Kristus, meie Jumal, oled oma uinunud sulase Peetri üles tõusmine elu ja rahu ning sulle ühtasi sinu algused isaga ja sinu kõige pühama ja elavaks tegeva vaimuga. Anname meie au nüüd ikka ja igavesti. Amen. Tarkus kõige püham Jumala sünnite päästa meid. Kes on ja oled kõik keerubin ja palju ausam kui see ära lõid. Kes sa puhtas leidsid seades Jumal sõna Jumale lõid. Siin tõelist Jumala sünnitaja taustame meile. Kristus surnust üles tõudnud surmaga surma maha tallanud. Ja meile, kes avas oli tõelubin kiinud. Surnust üles tõudnud Kristus meie tõeline Jumal, kes valitseb elavate ning surnud üle. Asutage oma kõige puhtam ema, meie vagad Jumala kardlikud isad ja kõigi peada palvete pärast oma õinud sulase Peetri hing pühadesse tõrpilisse. Ja arvaga tõige tulge ning heitku armuga meie peale, kui hea ja inimese armastaja. Anna Issand igavest rahu, sõmsasti õinud sulasele Peetrile ja lase temast jääda igavene mälestus. Oh,
Thank you.
Tema laulukaaslane ja tema äljarühma oma. Ja vot nii Kalle Loone oma. Väga tore. Kallega siia meie juurde. Yeah.
sealt rinnust tuksuma. Kui sun nime suhu võtan, püha Eesti isama. Hea tulen näind ja paha, mõnda jõudnud kaota, mõnda elus jätta maha, sind ei jaal unusta. Sinu rinnal olen hingan, kui ma vaevalt astusin. Sinu õhku olen joonud, kui ma rõõmust hõiskasin. Minu pisaraid sa näinud, minu muret kuulnud sa. Eestimaa su tööd mu laulu, neid sul tulin rääkima. Oh, ei jõua iial öeldama, kuis täidad südame. Sinu põue tahan heita, ma kord viimse unele. Ema kombel kinni katta, lapsed uksvat rinda saa. Eesti muld ja Eesti süda, kes neid jõuaks lahuta. Puhka rahus, armas Peeter.